Sanja kaham jotono no hinkhe tabuk hinkhe ang ko kwchangmani tini to watwi wakha hinkhe ba hor tangwi tonglai tabuk chwng. Kwchangmani hinkhe ba mami songna tabuk sarikni kwchangmani hor tung tung thanda tabuk sing twi chugui paidrop salbo da lip lip thang pai tini to sal kiyokya hinkhe ba watwi phai tongkha hinkhe ba tabuk se twi chugui pai hor tangwi tong pantwi kwlaimani bairao. Thwng tong game thwng tong ma mokol se swngmani. Face lai jajak hwnkha hwnkha hinkhe tabuk mui songrana ang ama thado phaimani thablong hinkhe mui songrana tang tabuk kwchangmani hor gana no kutulna muchungya lengwi tongkha haiphano mui songrana ta. Oro twi khungnani andra kundra o dang. Dako. Hinkhe tharok khugrani tabuk. Hinkhe ang tabuk eko tha khukbaiya kobai muya bai. Muya o khugwi rwkha ama hwnkha khe tabuk tha bai muya no boksa risinai ta. O tha hwnkha khe baksa kwchak aswk kwchak baiya kisa kwchak hwnkhe bo omono rikha kunungla hwnwi khe muya bai songsanai ta hinkhe tini muya bai tha songsanai ta. Bai muya ri rwkha. Kotok rasta ang takla bwswng tini no first time muya bai tha chana nai tongo ta thaplang. Thaplang simi khe to chakha. Muya bai khe masa ko tang khe tini chanai ani. Ani mui kotogwi tongkha phena khibi rwgwno kisa. O phena tongkha hwnkhe mui thokya wngo. Phena khibi rwgwno ta. Tha se kotoka tha le swbaknai jat no wngan. Tha sindil wngya wngthotok wngwi tongo. Phena rok khibi rwbaikha hwnkha hwnkhe tabuk moso risina moso omono nangani bwla. Mui munkha wngkha berma rwi doino rwi rwkha tabuk kari sinai ta. Thok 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 dangwi tongkha guys, comment khai sala. Omo kaisa kisa kwchak wngwi thangkha. Jotono comment khai sabaidi. Good morning jotono. Hai hai. Khe tok chuba chuba kwchangmani. Miya share khlai mani, tini share khlai liya, twi sar gud grana. Sari kaham jotono no, chwng tak bazar thang tonglaio. Mani painani ri sumnani bagwi thang tonglaio. Kwchwng rok nalaijak ri sumwi nani. Hinkhe asini ang tini Sunday bazar bwla. Lal sumra hinkhe tak thang tonglaio chwng. Yang ukur bisri paikha sala. Khe bazar to nongno phunuk manliya hinkhe mami hinkhe 100 taka po. Hinkhe tabuk hati karigra tam tam ma tukha nongno phunuk. Oro khe sapan, Vim bar hinkhe tai rapeseed thok omo khe mui chajaknai. Hinkhe ani favorite wakre sirigwi nai chanani. Sab sab wakre thokjak comment khai sadi, ang khe to mar khe thokjak. O, tongo de ama. Mo berama, khe mo, mo khe potua dalok. Potua dalok hwno chwng. Baksa tamo hwn samya. Mo hwnkhe tamo? O, mo se berama. Mo khe tamo kaisa. O, mo khe athuk kwran. Mo khe mami tai alok aswk no khe. Chwng desi tok songnai wngkha mangso toli yakma desi tok kwrak. Tabuk kotok kwrak paikha. Chini mukhung khe tok twiya hinwi nai ratharmani do hinwi si tok twi mankha bisingo hwnkhe oswk omo hai wngwi tongma khe ta chikon chikon. Twis twi liya hwnkha hwnkhe bo omo rathar rwkha hwnkhe taibo phaijak hwnkhe ba. Hwnkhe mo tabuk ang suwi yakwi songnai. Joto mosola ri rimnai ri rwbaikha hwnkhe tabuk koloi kolom bai risinai boksa sinai. Ani wakre sirikna bagwi twi songwi rwkha tabuk wakre sirikrana ta. Ani mui koloi naigrana bwtwi ongkhor tongkha. Toktwi. Bwtwi ran gasong bini sakni. Kata khe donyo ri kari sini. O, sogwi. Kare sinai. Iko ani okra mosdeng deng paikha. Tei sabs tongkha maisa sinai ta. Sinai horni mokhe okra mosdeng. Hwnkhe tok bahan. Hwnkhe potua dalok. Maisa karna. Maisa malayan. Narwk bai. Hwnkhe jotono no hor kaham khe tak mairok chaya kuinai rok no nai tong jak tang. Hwnkhe malainai haino hai norok bai kwtal video tubui.